Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 30 Julai 2021. Berita ngalih hari tu dipun ke enggau perengka pengangkut ari menua bukai nyengkaum ari Sarawak mesti nitihka kriteria ti udah ditetapka Opis Pengerai Brunei Darussalam sebedau dikemendarka tama ngagai menua nya. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin kemari madahka pekara nya dibantai nengah penerang media ari Perintah Brunei kena 26 Julai 2021. Iya madah Konsulat Jeneral Brunei Darussalam di Kuching udah nentuka peresa pengerai antigen rapid test ART enda bebayar deka diberi ngagai perengka pengangkut ari menua bukai di sempadan Brunei alai sida ke negatif aja dikemendarka tama. Nya alai semua essential travellers ari Sarawak mesti ngemeratka pekara tu dikena ngemunaska pengelekai pandemik COVID-19. Datuk Lee nambah ke jaku iya peresa pengerai RT-PCR sida ke bekaul enggau perengka pengangkut mega mesti negatif dalam kandang 2 minggu lalu sida ke bukai semina sah 72 jam. Kelimpah ari nya, sida mesti bisi permit merekas padan ari Perintah Brunei sereta mesti udah betuchuk 2 dos vaksin COVID-19. Semua raban perengka pengangkut ke deka nemu penerang silik bekaul enggau peminta tama ke Brunei tau ngelawa website www.moh.gov.bn tauka nengah Health Advice Line 148. Berita nangkan ke tu. Perintah Sarawak ngelaluka raban ukai dikuasa perintah NGO ba negeri tu besaup meri bantu ngagai sida ke ditinggang penusah. Bejaku maya nerima penuai basa ari Sarawak Blessed Church ba opis iya kemari, Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, Perintah Sarawak beterima kasih ngagai NGO ti bela besaup meri bantu ngagai sida ke betapi enggau pandemik COVID-19. Iya madahka mayuh bengkah NGO ke bukai kelimpah Sarawak Blessed Church bekerjasama meri bantu barang pemakai. Tapi kali ini disebabkan lockdownnya 1400 melibatkan 1475 buah kampung dan rumah panjang ya, atau kawasan. So 20.4 million, 20,420,000, 20,420,297 dan 54 sen. So that's the amount of money that government has spent to provide assistance to those in lockdown areas. Ia mega meri pegaga ati ngagai raban nembiak ke nyadi volunteer Sarawak Blessed Church. I would like to congratulate, ya, saya ingin mengucapkan tahniah kepada Sarawak Blessed Church sebab saya mendapati bahawa ahlinya terdiri daripada orang muda. And I always feel very, saya merasa senang hati melihat ya, apabila sukarelawan terdiri daripada orang muda. Dan ini adalah satu gambaran yang baik untuk masa depan Sarawak apabila orang muda Sarawak didapati prihatin dan mahu melibatkan diri dalam kerja-kerja sukarelawan, ya, volunteerism, membantu orang yang memerlukan bantuan. Berita udah tu. Upis Parit enggau Entali Air Sitak Samarahan udah berjadi ke pengawak nyuk ke penembuk parit konkrit Kampung Tanjung Kelaso kena hari 3 tu tadi. Pengawaknya dipenyadi Sapit Engineer Upis Parit enggau Entali Air Sitak Samarahan Muhammad Othman Batni Elias Bethany lalu disuap ke ngagai Tuai Raban Bansa Kampung Tanjung Kelaso Akub Bahar ti dikemata ke Kaban Kunsi Negeri Adun Simunjan Auladris. Projek parit konkrit 225 meter pemanjainya digagak enggau agih belanja 177,345 ringgit berengkah 5 April 2021 lalu udah tembuk tumu ari atur ke ditetap. Projek tu ianya projek perintah besar bak baru Upis Pemansang Menua Pesisir Malaysia KPLB dengan program Amenity Social Pumps. Nangkan kenya Aula megak ngabas dua tabah projek Transformation Menua Pesisir RTP di Sempulang Upis Residensi Tak Semarahan Upis Pilih Asajaya, Upis Kerja Raya Sitak Semarahan enggau Upis Land Survey Sitak Semarahan. Iya ngabas taba projek keterubah iya nya projek ngaga jalai Sungai Bundong sepemanjai 300 meter ke beungkus RM100,000. Udah nya, iya ngabas taba projek ngaga Balai Terasi Iban digaga enggau agih belanja sepenyampau RM200,000. Nampung isi berita. Adun Sadong Jaya Insinyur Adil Lariwoo udah bejadika pengawa nyuaka penembu projek ngaga parit konkrit 500 meter pemanjai di Kampung Semerang Masjid kena Hari Tiga tu tadi. Projek Opis Parit enggau Entali Ai Semarahan ke beungkus RM200,000 tu disuaka ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Semerang Masjid. Ku Aidel, sistem parit tu engkeman tau nyeliahka penanggul nyadi ba dia. Berita bekaul enggau Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS nandu pengawa beri bantu ngagai 50 iku penerima nyengkaum orang tuai, orang timpang pendiau OKU sereta ke bukai ke betapi enggau pandemi Covid-19 ba Bukit Balau empai lama tu tadi. Bantu barang pemakai sengkabung idung enggau mulut sereta hand sanitizer diberi ngagai sida nengah program Abas UKAS. Adun Bukit Bengunan Datuk Mong Dagang udah nyuaka pemeri nya di Rumah Raya Sebu sebedau disadung ngagai tiap buah rumah ba genturung pendiau dia. Berebak enggau nya, Datuk Mong Dagang mega nyuaka kerusi roda enggau tungkat ngagai tiga iku penerima. Iya beterima kasih ngagai UKAS ke pengeransing meri bantu dikena ngelempungka tating penusah rakyat. Agi nampung isi berita. Mayuh bengkah chara udah digaga Perintah Sarawak dikena ngelengkaska pengawa meri vaksin Covid-19 ngagai rakyat. Projek Manager Palan Meri Vaksin PPV Majma, Mildred Voon maya dirandau UKAS ba PPV Majma Mall Kuching kemari madahka, Tu sebagi ari kerejasama entara perintah negeri enggau perintah besai. Ya, so program vaksinasi saya rasa telah berlangsung dengan sangat-sangat cepat dengan usaha Kerajaan Negeri Sarawak dengan kerjasama Kerajaan Persekutuan dan juga KKM dan semua jabatan-jabatan di Sarawak, terutamanya pejabat residen Kuching dan pejabat-pejabat residen dan pejabat daerah. Ya, saya rasa kalau kita teruskan usaha kami yang berlangsung sekarang, memang kami akan mencapai herd immunity. Sekarang cabaran ialah untuk sampai kepada mereka yang tidak mempunyai handphone, tidak mempunyai MySejahtera. So kami betul-betul mohon kepada semua penduduk Sarawak, kalau kamu tahu siapa-siapa yang belum mendapat vaksinasi, untuk walk in, terutamanya di Kuching, boleh walk in di stadium atau menghubungi nombor yang diberi oleh Kerajaan Negeri Sarawak. Berita diteruska enggau pengawa ngajar enggau belajar di rumah PDPR mengkang diatur bepun ari kes positif COVID-19 di Sarawak majak nambah. Nengah pansik UKAS kemari, mensia mayuh meri penemu bekaul enggau penanggul ke benung ditapi sida sepemanjai PDPR dipejalaika. Taja pia, mayuh bengkah inisiatif digaga dikena nentuka pelajar ba rumah bejalai enggau mujur. Sebagai seorang guru, PDPR memang perlu disambung kerana keadaan semasa nampaknya kes apa ni COVID ni semakin meningkat, jadi perlu diteruskan kerana itu saja cara untuk kita apa nama ni memberi ataupun mengajar murid-murid yang ada di sekolah. Tetapi banyak masalah lah yang timbul, terutamanya penyertaan pelajar, kemudian lokasi pelajar tersebut, banyaklah perkara yang perlu dipertimbangkan. Okey, harapan saya sebagai seorang guru, ibu bapa harus memberi kerjasama lah, terutamanya dalam membekalkan internet kepada pelajar. Tetapi kalau pelajar yang tinggal berhampiran dengan sekolah, pihak sekolah ada apa nama ni meletakkan kata-kata soalan latihan dan ujian di sekolah. Boleh diambil, ada setengah sekolah dia akan letak di pintu gate di mana jaga sekolah akan tolong untuk membantu mengedar kata-kata tersebutlah kepada pelajar ataupun ibu bapa lah. Okey, pengalaman kami masa PDPR, masalah internet sekda. Siapa-siapa yang sekda internet boleh ambil kertas ataupun maklumat pakai belajar dekat sekolah. Harapan kami supaya kes COVID-19 tu menurun supaya kami orang dapat ke sekolah. Okay, kami sebagai frontliner dan juga bekerja susah untuk kata orang menjaga meneman anak mek lah yang berusia 8 tahun untuk belajar secara online. Jadi mun kami ada masa kami akan ngajarnya. So jadi kami berharap lepas tu sekda COVID cepat-cepatlah hilang supaya sesi persekolahan kita dapat teruskan seperti biasalah. Yang penting jaga SOP. Kami berharap masyarakat semua jaga diri, stay safe, stay home supaya benda tu sik merebak. Jadi sesi persekolahan kita berjalan seperti biasa. Ya aja harapan kami. Ngalih ngagai berita COVID-19. Sarawak ngerikod 582 kes positif baru COVID-19. Lalu penyampau kes kumulatif dia tu manggai ngagai 75,793. Bak penerang media Komiti Penyegah Penusahan Negeri Sarawak JPBNS kemari pelilih menua tik ngerikod kes baru bakal di Ayan Ketu. Berebak gaunya JPBNS mada kelima kluster ditemunya di ianya kluster Kampung Paya Mebi Kuching, kluster Kampung Kuop Kuching, kluster Kampung Senari Kuching, kluster Telaga Air Kuching, kluster Sungai Mangga Simunjan. Lima kluster ditentu ke Punas bakal di Ayan Ketu. Bak penerang media kesebaka JPBNS udah merik pemutus atur mindah bertagang diterit ke PKPD bakal di Ayan Ketu. Nakak tu dulu edisi ngalih hari bergulai dengan aku Gabriel Romi ngau bala kru Belitin. Berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak, the gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.